and family, St. Elizabeth School of Irigas City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspe and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN DCKI family. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pakikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Okay, ang awitin na ito ay para sa inyo, Bats Il 6569 through Maynard Malate. And of course, so to all the barangay council elected, to all elected officials and appointed ng barangay San Agustin. Hello also kay Jessica Rule and of course kay Ochi De Lima. Padagos po kita. Namumutan o sa kuyang naroromduman, lilingyanin pagkahera, pusong nasasakitan. Linamos mo ako ng labing kalipungan, mapapara sana kayo't buhay ko sa kinabang. Di ko na gustong marumduman o sa kuyang namumutan. Uli ako tamapait mo na, simulan hiningawan. Ang sumpa mo sana sa sako, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako, mientras na may buhay, digdi sa kinaban. Gustong marumduman o sa kuyang namumutan. Uli ako tamapait mo na, simunang liningawan. Ang sumpa mo sana sa sako, di mo ako pababayaan. Dadamayan mo ako, mientras na may buhay, digdi sa Sa baybayunin sisi
sisiran, ulan aldaw na widihan, tanaw abot tinawagan, diyan ta ka namitbiran, nagsabay sa mga alon, si kabanin sa kong puso, kan sa kuya mo sa bibo, tunay mong pagkamuon. Hain na daw ngunyan nena, amis nin sa tungsumpaan, si pangako mo sa kuya, na ako di mo lingkod. Siring sa aking nailo, naghibig pagkalimutan, ang may bayunin sisiran, kamay man sa mundo. Siring sa aking nailo, naghibig maghalimutan, ang may bayunin sisiran, kamay man sa mundo. Uya pa ako, naghahalat sa imo, sabay may sisiran, sagpon pa Okay, yun ang baybayon sa sisiran. O, di ba, marahin na hapon po sa imo, Maune Kaperiki, Oblema Sul Cyprus, and of course, Margaret Lamiel Oliveros is watching right now from USA. Hello also to Marios Mirando, and of course, Nelly Cabarles Valle of US of A. Happy Thanksgiving, everyone. Yan po, nag-celebrate kasi ang US ng Thanksgiving. Pinasi-celebrate pala ninda yan. So, happy Thanksgiving to everyone from Nelly Cabarles Valle. And of course, happy Thanksgiving then to you, Margaret Lamiel Oliveros, who is watching right now. Extend my regards to your family and of course to our bats na over there na nagkikita-kita kayo. And be ready. We are planning again for our reunion, bat 65-69 of LCA. LCA Pakadtonong during our time. Handa ka na ba, Margaret? Magkikita-kita ulit tayo. Waiting for you, okay? Padagos po kita. Makayon ang banggi kung kaibahan ka, maski nagtuuran mayong payong ugma kita. Pagpuli mo sa indo, bighatod ka, amis kan hadok mo, pagturog ko, yaong ka pa. Pagkudot sa lubot, ang tapli sa abaga, ang napihap sa talinga, maugma. Ungaw ako sa imo. Hain ka na sa kuyang padangan. Ang mata sa pagkaaga, aldaw ko nagsibang na. Ugma
ako nahihimate pa, manghing nakaagita. Sa simbahan baga, pirmi ang hilingan ta, kundi ngunian sana, ini na mayo ka. Nanghain ka na, ang hudot sa lubot, ang tapli sa abaga, ang hapihap sa talinga, maugma. Pungaw ako sa imo, hain ka na sa kuyang padangan. Bigla sanang naghalaka, dahil nagpaaram, gayon kang sa tuyang ibanan, basta mong binayaan. Yamon sa ka man, may ibang kaibahan, pirming irumdumon, ikasana namumutan. Ang hudot sa lubot, ang tapi sa abaga, ang hapihap sa talinga, maugma.
mas marhay pang mapara sa kinawan ba o sa barkadahan o sa kaibigan. Di ba? Francie Atchero Bagasina. And of course, kay Joy Embalado and Flora Andali Salvadora. And of course, to Blasco Mary Grace of Cavite City and Jemalyn Serdenio Munda. And of course, kay Mayet Amoroso Nacario, kay Ma'am Meden Andalis. Okay, Orhama Tumasa Ibarreta Mirando. And of course, to all of you who are watching by live streaming and those who are listening from your transistor radio, lalo kay June Canuto, Alisa Cuenca, Uinal of France. And of course, kay Ma'am Ritzilda Gunuon Namoro and Jenny Rombaon. And of course, kay Jewel Mina, the Isabel Gaspi of Cavite City, and of course, kay Madam Monica Perique. Magandang hapon po sa Endogabos dyan, and kay Margaret Lamiel Oliveros. And of course, kay Kagawad Ferdinand Barde, Bonbon, naga nga ba yan? Basta parang Bonbon, Kagawad Ferdinand Barde, who is watching right now. And of course, kay Jesus Binusa and Elizabeth Blasco, kay Sen Berayo Gadato, and of course, kay Salve Pareca Navarro. Kumusta po kayo lahat dyan? Nagtitios ang puso ko, nagtatangis, ulisin mo, karsiladong pagkamo nadatngan ko. Luhay-luhay ang bayan, ang pag-api sa buhay ko. Aldaw ang pagkamo gabusin mo. Huwag magayo simong pasakitan na magtios sa kinaban ang pay-pasado sa buhay ko na agranay sa kulong ang ibulong sa kumena. Magayo simong pasakitan na magtios sa kinaban anong pa'y pasablo sa buhay kong naagrangan sa kulong ang ibulong sa kunena. Himati aman, bayan amutan, ining sa kong mga hinadrangay, tadahil nanggal kan pagmawat ko, kan labi-labing kagayunan mo, puso'y nabihag, pagrundum simo, tay kanang-kanang dadamayan ko, liling yamanan, nasasakitan, halos pa sana buhay ko magadan. Matitios daw ng puso, ang siring na kamugtakan, puro sakit kamunduan, mas marhay pang magadan. Ang siring na kamugtakan,
sinimporta na mag-istar kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan. Dahil ako minasiring, tabakukman akong angay, bulikan sa kuya kamutakan, ay namutan ko sa ibang aldaw, ining sakit ko mamatian mo man. Matitios daw ning puso, ang siring na kamutakan, puro sakit kamunduan, mas marhay pang magadan. Ang siring na kamutakan, sinimporta na mag-istar kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan. Dai ako minasiring, tabakukman akong angay, hulikan sa kuyang kamutakan, ay namutan ko sa ibang aldaw, ining sakit ko mamatian mo man. Okay, kung ano man ang sakit na ipinapamati sa kuungunyan, sana mamatian mo man. Margaret Lamiel Oliveros, and of course kay Madam Monica Perique, Melanie and Lenlen Mendoza, and of course to kay Cheryl Beauty Salon dyan sa Cheryl, and to ding Castro Verde Aquiler, dahil man lugod ni dumamatian ang sakit na iyan. And of course kay Botchokoy Rex Oliva, and of course kay Kagawad Melnanda dahil Robles Moralio, and of course kay Chipoy Tino, and kay Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, kumusta kayo dyan? And also kay Cleto Rabagaw, good afternoon po sa Endo Kabos ngunyan na Domingo. Si dahil pa mga nagsisimba, magsirimba na po kita tanganing. We have to receive any blessings from our Creator. So, padagos po kita. And of course, hello to my loved James Wally Osas. Maabot sa buhay ko mga oras na kasusaro naningal daw may ataman akong kayumanging punay nadako ko nagputudon sa sangaling balit nga langkawon buminaro sa sakuya sa laog ning magkapirang aldaw huminale dai kunara. Okay, sa paagi po kang kansyon na yan, luway-luway na po kita magpapaaram. Sa otro linggo na po ulit, alas 2 hasta alas 3 na pagkahapon. Ang sa tuya pong mga nakaibanan ngunyan, may pong iba, kung di sa technical side, andyan po si Sir Chavio na obra, sa information si Alden Orlanda, and of course naman po sa transmitter si Felix Lagrimas, and of course yung nanduman sa PSG si Jimmy Guanzon. Ako man sa inyong kaibanan at perming kaibanan kada alas 2 alas 3 ning Domingo. Okay, si Manay